Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шкул ачисем «Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ» олимпиадӑра пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Ӑна Раҫҫей Конституцийӗн кунне халалласа ирттернӗ. Раҫҫей Кубокӗ ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ командинче юлчӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗ ирӗклӗ майпа кӗрешекенсене пуҫтарчӗ. Чӑваш Енре 133 ҫын Совет Союзӗн паттӑрӗ ята тивӗҫнӗ. Вӗсемпе ҫамрӑксене паллаштарас тӗллевпе плакатсем, открыткӑсем кӑларнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тунтикунсерен ирттерекен канашлура 11 уйӑхра промышленноҫ мӗнле аталаннине сӳтсе яврӗҫ. Апат-ҫимӗҫ, хими таварне 10% ытларах туса илнӗ. Целлюлозӑпа хут полиграфи ӗҫӗнче электрооборудованипе оптика хатӗрӗсем, резина тата пластмасса туса илессипе кӑтартусем лайӑх пулнине палӑртрӗ экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑвӗнче ют ҫӗршыв таварӗ вырӑнне ытларах хамӑрӑннипе усӑ курмалли ҫинчен каланӑ. Чӑваш Енри промышленноҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Электроприбор, Экра, ВНИР, Август, Спектр, Элкон, Гален, Лента, Пике ҫак предприятисем 2015-мӗш ҫула лайӑх кӑтартусемпе вӗҫлеҫҫӗ. Производство хӑватне чакарнисен йышӗнче Бреслер, Электром, Шупашкарти пӑрӑхсем кӑларакан завод, Электроавтомат, электроприбор, промтрактор. Тӗп сӑлтавсем – заводсем кӑларакан продукци сутӑнмасть, стратеги партнерӗсен заказӗсем сахалланаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех укҫа ҫаврӑнӑшӗ чакнӑ. Заводсене аталану ҫул-йӗрӗ ҫине тӑма пулӑшма Чӑваш Правительстви ятарлӑ мерӑсем йышӑннӑ. Ҫул-йӗр фончӗ валли кӑҫал 3 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Унпа мӗнле усӑ курни ҫинчен те калаҫрӗҫ канашлура. Укҫа-тенкӗн 64 проценчӗпе ҫеҫ усӑ курнӑ. Ытларах пайне ҫулсене юсама тата пӑхса тӑма тӑкакланӑ. Энгельс, Ярославль, Богдан Хмельницкий урамӗсене юсама хушма 170 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Федераци бюджетӗнчи укҫапа хӑш-пӗр ведомство туллин усӑ кураймасть. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вӗсене ӗҫе кӗртмесен каялла тавӑрса памалла пулать. Калӑпӑр, Чӑваш этнопаркӗнче ӗҫсем вӑрах пыраҫҫӗ. Подрядчиксене ҫине-ҫине улӑштарма тивнипе ҫул сарас ӗҫ тӑсӑлнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ ҫакӑн пек ятпа Чӑваш Республикинчи аслӑ классенче вӗренекен яшсемпе хӗрсем олимпиадӑна хутшӑнса хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Раҫҫей тата Чӑваш Республикин историйӗпе, Конституципе, Раҫҫейре иртекен пулӑмсемпе, политикӑри лару-тӑрупа ҫыхӑннӑ тест ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Питӗркасси шкулӗнче вӗренекен Евгений Вазин «Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ» республика конкурсне пӗрремӗш ҫул хутшӑнать. Обществознани предметне юратса, тӑрӑшса вӗренекенскер мала тухас шухӑшлӑ. Ыйтусем маншӑн ҫӑмӑл пулчӗҫ. Ҫакӑн-ши олимпиадӑсем пулнӑшӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Историне пӗлни, правӑна пӗлни пире пурнӑҫра питӗ кирлӗ пулать малашла. Олимпиадӑна пурӗ 200 яхӑн шкул ачи хутшӑнчӗ. Конкурс хӑнӑхтарӑвне пурӗ 100 ыйту кӗрет. Вӗсене Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ хатӗрленӗ. Эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп ҫанши олимпиадӑсенче. Вопроссам хӑш-пӗрисем йывӑр, хӑш-пӗрисем йывӑрах мар. Хамӑр ҫӗршывӑн историне лайӑх пӗлмелле, яланах выборсем ҫине ҫӳремелле. Раҫҫей малашлӑхӗ мӗнле пуласси пиртен килет. Олимпиадӑна килнӗ ачасенчен чылайӑшӗ пулас профессине суйланӑ та ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗри юрист пулма ӗмӗтленет. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма вӗсене вӗрентекенсем пулӑшаҫҫӗ. Право йӗркине пӗлни, паллах, хальхи шкул ачисене питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн демократиллӗ патшалӑхӑн суйлав йӗркине пирӗн лайӑх пӗлмелле. Хамӑрӑн правасемпе тивӗҫсене яланах пӗлсе тӑмалла. Вара эпир чӑн-чӑн гражданин пулатпӑр. Право пӗлӗвне анлӑрах, тӗплӗрех вӗренес тесе эпир, паллах, тӗрлӗрен кружоксем уҫатпӑр, электив курсӗсем уҫатпӑр. Вӗсенче ачасем тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ. Халь вӗт кашни кӗтесре тенӗ пекех пӗтӗм пурнӑҫ право йӗркипе килӗшӳллӗн пулса пырать. Ҫавӑнпа та ачасем ҫавна ӑнланса тӗплӗн вӗренеҫҫӗ. Кунта эпир паян пиллӗкӗн килтӗмӗр. Пирӗн ачасем лайӑх пысӑк баллсем илессе шанатӑп. Ҫак предмет, ҫак олимпиада ачасене питӗ кирлӗ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ачасем малалла тӗрлӗ университетсене, институтсене вӗренме каяҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем юрист профессине те суйласа илеҫҫӗ пуль тетӗп. Ҫавӑнпа избирательная система темӑпа ирттерекен олимпиадӑна малалла та пулать пуль тесе шутлатӑп. Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ республика конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене ҫитес вӑхӑтра чыслама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Наркотикӑн саккунсӑр ҫаврӑнӑшне чакарас тесен мӗн тумалла? Пӗр ведомство теприне мӗнпе пулӑшма пултарать? Паян кун пирки право йӗркине ҫирӗплетессипе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри уйрӑмӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал наркотик сарас тӗлӗшпе ӗҫленӗ виҫӗ ушкӑна тытса чарнӑ. Пурӗ 44 ҫынна пӗрлештернӗ вӗсем. Тӗрлӗ ведомство пӗрле ӗҫленине юлашки вӑхӑтра эмелпе наркӑмӑшланакансен йышӗ чакни ҫирӗплетет. 2012 ҫулта хӑш-пӗр эмеле тухтӑр рецепчӗпе ҫеҫ сутма ирӗк панӑ. Ҫак тапхӑрта эмелпе сиенленекенсен йышӗ 5 хут чакнӑ. Анчах хальлӗхе профилактикӑна ҫителӗклӗ тимлӗх уйӑрманнине палӑртрӗҫ. Калӑпӑр, мӑкӑнь операци витӗмӗ чакать. Ҫакӑ укҫа-тенкӗ сахал уйӑрнипе те ҫыхӑннӑ. Калӑпӑр, Хӗрлӗ Чутайӗнче шута илнӗ наркомансен йышӗ ӳснӗ. 20-мӗш ҫулччен вара наркӑмӑшпа кӗрешме пӗр пус та пӑхса хӑварман. Паян Чӑваш Енре ӳкернӗ черетлӗ фильм пысӑк экран ҫине тухрӗ. Ветки картинӑна куратор «Последняя кража» ӗҫсен режиссерӗ Владимир Синяев ӳкернӗ. Премьерӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Владимир Синяевӑн илемлӗ фильмне ӳкермешкӗн республикӑри Шалти ӗҫсен министерстви, наркотӗрӗслев служби, айӑплава пурнӑҫлакан управлени хутшӑннӑ. Фильм сценарине те республикӑри нарколару-тӑрӑвне шута илсе ҫырнӑ. Премьерӑна курма унӑн артисчӗсемпе ӗҫ ушкӑнӗ, студентсемпе вӗренекенсем, Чӑваш Ен киноаталанӑвӗпе кӑсӑкланакансем хутшӑнчӗҫ. Ку фильм пирӗн чӑвашра ҫитӗннӗ энтузиастсем наркотикпа кӗрешесси енӗпе мӗнле ӗҫ туса пырас пирки каласа кӑтартаҫҫӗ ӗнтӗ. Наркотик кам наркотикпа кам аппаланать, ун сывлӑхӗ, ун ӑс-тӑнӗ мӗнле тайӑлса пырать, ҫак фильмра ҫакна кӑтартса параҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавна май ӗнтӗ пирӗн малалла мӗнле пурӑнмалла, ҫамрӑксем мӗнлерех тытмалла, мӗнпе ытларах ӗҫлемелле, ҫавӑн пирӗн те фильм пулса тӑрать. Эп шанатӑп ку фильма волонтерсене кӑна мар, пӗтӗм чӑваш ҫыннисене интереслентерет тесе шутлатӑп эпӗ. Сценарипе телейлӗ хӗрача качча тухать. Анчах та унӑн мӑшӑрне пиччӗшӗпе амӑшӗ килӗштермеҫҫӗ. Йыснӑшӗ шанчӑклӑ ҫын мар иккен. Анчах та юратун икӗ куҫӗ те суккӑр тесе ахаль каламаҫҫӗ халӑхра. Хӗр упӑшкин ирӗкӗнчен тухмасть. Хӑй те наркотик серепине кӗрсе ӳкет. Куракансене Таиланд боксӗпе кӗрешӳ приемӗсем те кӑсӑклантарма пултараҫҫӗ. Паян пурте пӗлетпӗр, юлашки вӑхӑтра ҫамрӑксем, шел пулин те, эрехсемпе, спайссемпе, наркотиксемпе аташаҫҫӗ, хӑйсен сывлӑхне пӑсаҫҫӗ. Шӑп ҫакӑн ҫинчен ӗнтӗ паянхи кино вӑл пулчӗ те. Питӗ интереслӗ вӑл, ҫамрӑксен кӑна курмаллах тесе шутлатпӑр эпир. Ку кинора ҫамрӑксем тӗрлӗ спайссемпе аташса хӑйсен сывлӑхне питӗ вӑйлӑ пӑсни ҫинчен, юлташӗсене ҫухатни ҫинчен, амӑшӗсене питӗ хытӑ кӳрентерни ҫинчен. Чӑваш Енри наркотӗрӗслев службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, шел пулин те, ҫул ҫитмен ҫамрӑксен хушшинче наркотиксемпе вӗсен хутӑшӗсене сарасси чакмасть. Ку сиенлӗ ӗҫпе пурин те кар тӑрса кӗрешмелле тесе шухӑшлаҫҫӗ кинофильм премьерине пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Чӑваш Енре чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсемпе кӗрешмелли ҫулталӑк тухтӑрпа уҫӑлса ҫӳре акципе вӗҫленчӗ. Сывлӑха упрас тесен мӗн тумалла, кун пирки тухтӑрсем ырӑ пуҫарӑва хутшӑнакан кашни ҫынна каласа пачӗҫ. Чӑваш Енри Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсемпе нушаланса вилекенсен шучӗ 15% чакнӑ. Пӗчӗк ҫӗнтерӳ тума тухтӑрпа уҫӑлса ҫӳре акци те пулӑшнӑ. Ырӑ пуҫарӑва 2012 ҫулта йӗркелесе янӑ. Иртнӗ ҫултан пуҫласа вара мероприятие эрнесерен ирттерме пуҫланӑ. Акцие студентсенчен пуҫласа аслӑ ӑрури ҫынсем те хутшӑннӑ. Хальхинче те сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем шӑмшака ҫемҫетмелӗх зарядка турӗҫ. Хӗрлӗ тӳремре 40 минут уҫӑлса ҫӳрерӗҫ. Мероприятире ҫынсем тӗрлӗ ыйтусемпе кӑсӑкланчӗҫ. Спортпа туслӑ пулни, диета тытни, эрех-сӑрапа тата чӗлӗмпе иртӗхменни чӗре чирӗсенчен упранине тухтӑрсем тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Ырӑ пуҫарӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Пирӗн сывлӑх пирӗн алӑра. Хамӑр тӑрӑшсан ҫеҫ ҫак пуянлӑха упраса хӑварма пултаратпӑр, терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Сывлӑх сыхлав министерствин пуҫарӑвӗпе 2016 ҫулта Чӑваш Енре сывлав органӗсен чирӗсемпе кӗрешмелли ҫулталӑк пулӗ. Канмалли кунсенче Шупашкарта Чӑваш пики конкурс иртрӗ. Кӑҫалхипе вӑл тӑххӑрмӗш хут пулчӗ. Унта районсемпе хула шайӗнчи илем конкурсӗнче мала тухнӑ чиперккесем хутшӑнчӗҫ. Илемпе тавҫӑрулӑх конкурсне районсемпе хула шайӗнчи конкурсра ҫӗнтернӗ 18 хӗр килсе ҫитрӗ. Кашниех хӑйне пуринчен кӑтартма тӑрӑшрӗ, мала тухас тесе ӑнтӑлчӗ. Вӗсем пурӗ пилӗк номинацире тупӑшрӗҫ. Малтанах ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Акӑш евӗр пикесем зала пухӑннисене хӑйсене сцена ҫинче тытма пӗлнипе тӗлӗнтерчӗҫ, ҫепӗҫ чӗлхипе тыткӑнларӗҫ. Тӑван енӗм ман Муркаш, ҫуталса килет ҫӗн ирӗ, ырӑ кун сана, Кашмаш! Конкурса хутшӑнакансем хӑйсемпе паллаштарнӑ хыҫҫӑн тӳресене чӗлхе пӗлӗвне кӑтартрӗҫ. Анлӑ тавракурӑмлӑ пулнипе тӗлӗнтерчӗҫ. Чӑваш Республикин историйӗпе, культурипе, йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тӗрӗс хуравсем пама тӑрӑшрӗҫ. Ман шутпа йӑнӑш, мӗншӗн тесессӗн куҫсем вырӑнне куҫусем темелле, тутасем вырӑнне тутусем темелле. Миҫе тута? Унтан пултарулӑх конкурсӗ пуҫланчӗ. Пикесем сӑвӑ каласа, музыка инструменчӗпе выляса, юрласа, ташласа пурин кӑмӑл-туйӑмне те ҫӗклерӗҫ. Малалла хӗр-упраҫсем хӑйсем пӗҫернӗ наци апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Нихӑшӗ те пушӑ алӑпа килмен. Кам уйран уҫласа, кам хуплу кукӑль пӗҫерсе, шӑрттан хатӗрлесе, сӑра вӗретсе килнӗ. Тӳресен ҫӗнтерӳҫӗсене суйласа илме пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Конкурс питӗ хӗрӳ иртрӗ. Кашниех маттур та пултаруллӑ, ҫаврӑнӑҫуллӑ та ӑста. Ҫапла ҫӑмӑл мар тупӑшура Чӑваш пики ята Муркаш районӗн хӗрӗ Виктория Тихонова тивӗҫрӗ. Ӑна ҫитес ҫул Крымра канмашкӑн путевка парса чысларӗҫ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗ ирӗклӗ кӗрешӳ спортне кӑмӑллакансене пысӑк уява пухрӗ. Раҫҫей Кубокне 5000 яхӑн куракан ҫитсе курчӗ. Спортсменсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Кермене пухӑннисене тата спортсменсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Раҫҫей спорт кӗрешӗвӗн федерацийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Амар Муртузалиев, Хӗрарӑмсен пӗрлештернӗ командин тӗп тренерӗ Юрий Шахмурадов, Чӑваш Республикин спорт кӗрешӗвӗн федерацийӗн ертӳҫи Алексей Лапшин саламларӗҫ. Паянхи кун Раҫҫей шайӗ шайӗнче намӑс курматпӑр. Хамӑр ҫитӗнӳсене кӑтартнӑҫемӗн кӑтартса пыратпӑр. Ҫавна майӑн пире паянхи куна шанаҫҫӗ ҫак спорт тӗрлӗ тӗслӗ пулӑмсене пирӗн патӑрта ирттермешкӗн. Чӑнахах та паян эпӗ хам та савӑнап, мӗншӗн тесессӗн Раҫҫей Федераци пире шанчӗ ҫак спорт вӑййисене ирттермешкӗн. Пирӗн 18 хитре, вӑйлӑ, пултаруллӑ, маттур хӗрсем Раҫҫей Федераци сборнӑй командинче. Эпӗ малашне шанса тӑратӑп, шутлатӑп, ҫав хӗрсем пирӗн Олимпиадӑра участвовать туса ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсем туса медальсемпе килсе эпир тата ытларах савӑнасса шанса тӑратӑп. Ӑмӑртӑва пӗтӗмӗшле 120 спортсмен хутшӑнчӗ. Вӗсенчен чи пултаруллисем финала тухма пултарчӗҫ. Раҫҫей Кубокне ҫӗнсе илессишӗн тӗнчен пилӗк ҫӗршыв спортсменки килнӗ. Вӗсем Монголи, Казахстан, Азербайджан, Раҫҫей, Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штатӗнчен. Кашни хӗр халь кавир ҫине тухса ҫӗнтерӳҫӗ ятне илесшӗн ҫапӑҫаҫҫӗ. Тупӑшусем питӗ хӗрӳ иртрӗҫ. Трибуна ҫинче ларакансен шанӑҫӗ спортсменсене мӗнпур вӑя пухса кӗрешме хавхалантарчӗ. Раҫҫей спортсменӗсем пухмача пилӗк ылтӑнпа, ытти наградӑсемпе пуянлатса малти вырӑна йышӑнчӗҫ. Монголипе Казахстан кӗрешӳҫисем те хастар пулчӗҫ. Ӑмӑртун тӗп медалӗсене вӗсем илчӗҫ. Раҫҫей командин регион хушшинче Мускав пӗрремӗш, Красноярск тӑрӑхӗпе Питӗр хули иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене тивӗҫрӗҫ. Спортсменсене вырнаҫтарма волонтерсен пысӑк команди нумай пулӑшнӑ. Эпир тӗрлӗ шкулсенчен, университетсенчен, техникумсенчен ачасене пухрӑмӑр. Эпир нумай хатӗрлентӗмӗр. Тӗрлӗ ҫӗршывра, ҫӗршыври спортсменсене кӗтсе илме эпир лайӑх кӗтсе илме тӑрӑшрӑмӑр. Мана ытларах Казахстан спортсменӗсем килӗшрӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсем питӗ вӑйлӑ, ҫирӗп хӗрарӑмсем пулчӗҫ. Чӑваш Ен спортсменкисенчен чи маттурри Наталья Гольц пулчӗ. Вӑл командӑна кӗмӗл медальпе савӑнтарчӗ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑнлӑ тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ чӑваш хӗрӗ Инна Тржукова Монголи спортсменкине ҫӗнтерсе пӗрремӗш пулчӗ. Уява чӑваш эстрада юрӑҫисемпе Бонни М ушкӑн илемлетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.